École en santé, e ʻōpuaraʻa teie e haʻamauhia ā tahi matahiti i teie nei nā roto i te mau haʻapiʻiraʻa tuatahi nō Moʻorea Maiʻao. Maoti teie ʻōpuaraʻa e fānaʻo ai te mau tamariʻi i te hōʻē haʻapiʻiraʻa mā, ʻo tei tīaʻau i te ea o te mau tamariʻi e ʻo tei faʻatura i te ʻaru tei mareva. E 10 ture tei hōroʻahia mai i roto i teie nei ʻōpuaraʻa École en santé, ʻoia hoʻi te ea o te haʻapiʻiraʻa, mai teie te parau nō te ʻavaʻava. ʻEiaha roa paʻi e pupu i te ʻavaʻava i roto i te haʻapiʻiraʻa, ʻua faʻatura maitaʻi te mau taʻata paʻari, nō te mea te reira parau nō te taʻata paʻari. Te tahi atoʻa faʻaheporaʻa ʻia vai mā noa e iuma i te mau taime atoʻa, eʻita ia rātou e maʻihia. E puʻa e vaiihohia nā roto i te mau vāhi haʻumitiraʻa atoʻa te haʻapiʻiraʻa. Te mau poʻipoʻi atoʻa, e hau haere tāmāʻa. E hiʻo vau, ʻua mā nei tō rātou rima, e haʻapiʻipiʻi faʻahou vau ia rātou, nāhea e tāmā tō rātou rima, horo i te pape, e rave i te puʻa. E tītau-atoʻa-hia te mau ʻorometua e haʻapiʻi i te mau tamariʻi nāhea e faʻataʻa i te mau pehu. E ʻite ia rātou ē, ʻeiaha e haʻaviʻiviʻi i te natura. Nōʻu, mea ʻōhie roa, nō te mea, mea naʻinaʻi roa rātou, maha matahiti noa tō rātou, e mea ʻōhie nō te mea, terā te fāito matahiti e tano, e tano nō tātou te mau metua, tae noa atu te mau ʻorometua haʻapiʻi, e hōroʻa i te mau haʻapiʻiraʻa mātāmua. I te pae atoʻa nō te māʻa, i te mātāmua ra e ʻamu noa na te mau tamariʻi i te mau faraoa monamona, i teie rā mahana ʻua taui roa. Teie faʻanahoraʻa nō te faʻahaʻapāpūraʻa ia i tō tātou, nāhea parau nā te mau tamariʻi e te mau taʻata paʻari, ʻia au ē ʻia rave pauroa te mahana, tātaʻitahi, te mau faʻanahoraʻa e au ʻia vai tātou i roto i te hōʻē ea maitaʻi. Te pāpū, maoti te tāpaʻo faʻahiahia e fāriʻi ai te mau tamariʻi nō te ʻāvaru i te tahi tauturu i te pae nō te utaraʻa.